Vloggiliorniaalunna. Vloggiliorlunga misililerpara. Maannakkut nalunaaqutaq qulingiluat angerlugu taanna arfineq-marlunngorpoq. Arfineq-marlunut makippunga uffariarlunga, pikeriarlunga, ernerit meeqqanut ukaallugu. Taava maannakkut piareersarpunga TikTokimi isertugaatinik ikkussiniarlunga. Uanga mobilinniittarput, taava suliffimmi mobiliani assileriarlugit. Taava uanga mobilinni immiuttarpakka. Ima isikkoqarpoq. Aana suligaangama atortunga kisianni uanga mobiilera ileriarlugu. Qulleq ikeriarlugu ilaanni pisariaqarpat taava immiussisarpunga. Usi aamma oqaatigissallugu lang weekendernikuugatta taava weekendini atuagaq ajorama ilaqutariilerusunnerusarakkit taava ullumikkut atuagassakka amerlalaartorujussuupput immaqa qassit immaqa 20 missaat allassimapput. Nuannersuartarpoq allattut amerlasuusut kisianni piffissaq annertulaartoq atortarpara. Taamaammat atualerpunga maannakkut ikkussipallakka. Inuit aamma utaqqikatattaramik ikkussinissannut. Massakkut suli immiussigaluarlunga isertukkanik ataatsimi ilaalerpunga suliitigalunga immiussisarama angerlarsimaffinni suleqattaarpunga corona peqqutaalluni taava sapaatip akunnera ingerlanerani suliartulaartarpunga aamma allaffimmukarlunga, taava allaffimmukaraangama immiussineq ajorpunga. Taava maannakkut ataatsimi ilaariarlunga immiussakka nangeqqissavakka taavalu ataatsimeeqqillunga ataasinngornermi ataatsimi ilaartorujussuusaratta. Taamaammat pausilaarpunga. Maannakkut nalunaaqutaq. Støvsugeruni ingerlatikki. Nalunaaqutaq aqqaneq qaangilaarpaa, 2 timer sinnilaarluta isertukkat suliarimakka akunneratigut ataatsimiittarlunga. Maannakkut eqqarsarpunga silami issialaarusullunga takuuk sila nuanneruloorami. Sila nuannersuarpoq. Eqqarsarlunga iluatsillugu oqaatigilaarusullugu soorlu isertukkanik atuareeraangama soorunami ilaannik eqqarsaatinniitittaraakka soorlu iliuusissaaleqinartut ilaatigut misiginartarpoq pissutigalugu nalunnginnakku peroriartorluni meeraalluni tujormineq qanoq misigisimanarnersoq. Taava taamatut allat taamatut misigisimagaangata assut iliuusissaaleqinartut misiginartittarpara eqqarsarlunga. Nunarsuarmi meeqqat tamarmik annassinnaasuugut annassagaluarpakka qanortoq ilioraanni. Kisianni aamma soorunami ilaatigut misigineqanngisakka atuartarpakka, soorlu atornerluinermut tunngasut, tamakku misigineqanngilakka aamma qujamasuttarpunga aqqusaarsimannginnakkit kisianni takorloorsinnaasaqaara soorlu nalunarnera taama pisoqarpoq ila meeraalluta nalusarparput eqqortoq kukkusorlu suunersoq. Taamaammat eqqarsaatigisaqaara iliuusissaaleqinarisarlugulu taavalu neriuttarlunga oqaatigineqapallattarnissaa ullutsinni tamakku ammaffiginerulernikuuagut, eqqartornerulernikuuagut, taamaammat aamma ikiortiffissat amerlanerullutik tamakku atortikkusunnarsuartarput. Taavalu eqqarsarnartarluni ila amerlagamik taama aqqusaagaqarnikut qanortoruna uagut mumitsigu, tamanna qanortoruna iliuuseqarfigitigu, amerlasuut ilaqutariinni ilaqutariinnut ingerlateqqittaramikku soorlu. Aataavi taamaaliortarsimappat nammineq aamma meeqqaminik taamaaliortarlutik, taava meeqqat meeqqaminik aamma taamaaliorlutik. Tamakku social arv unitsikkusunnarsuarput. Nalinginnaannginnerpaatigisoq inuit ilaat nalinginnaasutut isigisaramikku. Taamaammat aali nalunagu ila taamaaliortinneq qanoq tujorminaqqinnartiginersoq aamma meeqqaminut taamaaliorsinnaasarneri uanga paasisinnaanngivittarpakka. Kisianni qujanarsuarpara maannakkut eqqartornerusalernera aamma qujaqaanga inuit tatiginnillutik uannut taamatut allattarmata isertugaatinik. Taamaammat Ima siunertarinngilara annaasiniarnissaq imaluunniit arlaannik ikiueruloornissaq, siunertariinnarpara annissuisoqarsinnaanissaa sunulluunniit tunngasumik. Taamaammat qujanarpoq atorluarneqarmat aamma qujamasuttaqaanga tatigineqarlunga taamatut iliuuseqartoqarmat. Kaa amiga vakaarpasimmat qaamasumi. Naluara, taama ajortiginngikkaluarpoq. Nå. Kisianni tassa oqaatigissavara maannakkut tassa isertukka naammassivakka, TikTokkimi posternikuuakka, taava sulivunga maannakkut akisoqarnissaa una utaqqigiga mailernikuugama. Taava eqqarsarpunga silagippallaaqimmat maani siitulaassallunga eqqissisimaalaarlunga. Eqqarsarnikkaarujussuugama sunut tamanut, taamaammat kisimiilaaraangama eqqarsaatikka ingerlarsuartartut, eqqarsaatikka assigiinngitsuupput. Soorlu ullumikkut eqqarsaatigivara, maani ilinniareeruma angajoqqaarsianngorusullunga eqqarsaatigisarakkit, soorunami aapparalu erneqarpunga aamma. Qanoq ingammik soorlu angajoqqaarsiat imerajuttut iluamik meerarsiaminik pinninngitsut eqqarsaatigaangakka imaattarami, uunnak qanoq aamma uagut toqqissisimanartumik meeqqamut tunniussisinnaavugut. Soorlu tassami nukissaqarpugut, sapinngilagut, soorlu taava tunniussissanngilagut. Taakku maannakkut eqqarsaatigeqaakka, kisiannili aamma ukiut qassimaanna eqqartussaalluta Danmarkimi, kisianni tassa eqqarsaatinniippat taanna maannakkuppara. Uumasut aamma nuannarisaqartupilussuugama. Uku nerisittuaannavippagut. Una tua immaqa ullut tamaviisa. Ja, ullut tamaasa maaneerujoortarpoq sinnikusiorluni pikanneq ilisagut nerisassat tigooqarlugit. Taava allat aamma timmiakasik aggertuaannavipput. Maannakkut sulereerlunga ernera aalerpara, nalunaaqutaq sisamanngulerluni tanneq qulingiluanngorpoq. Qujanartumik ullumikkut suliffinni suliassaqaruluunnginnami imaallaat aamma ataasinngorneq eqqissisimaarnerulaartoq atorpara. Sila kiassuarpoq nuannerluni. Biilerpassuit sanioqquapput. Ernera meeqqaniittarfia uagutsinninngaanniit 5 minut missaa pisulluni ungasissuseqarpoq. Taava aariarlugu angerlassaagut. Inuttaa qasulaarsimassagami meeqqaneeruloornikuulluni. Aalateriniaq. Miko aatsaat aallugu Maria Høne passuterujoora. Nikuissaarooq Maria Hønelu taanna nikissanani. Oqarfigiinnarpara sinilersimasoq. Angerlaraangatta Miko frugtitukkajunnerusarpoq, arlaannik tamussilaartarpoq, filmiliortikkusunngissuartoruna. Atisaajarami una aamma atisanik masatsimmata. Taava aamma aana atisaqanngitsuulla. Sapaatip akunnikkaarlugu igasarpugut, una sapaatip akunnera Hansiu igasussaagami, uanga igasussaanngeriarama pisuttualaalerpunga. Ikani eqqatsinni pisuttuartarfeqarami. Taakkununnga pisuttuariartortarpunga. Ima timersorunnaarnikuuvunga meerartaaramali. Kisianni pisuttuarneq timersuutigisarpara, taavalu yogartarpunga aamma angerlarsimaffinninngaanniit. Taava pisuttualeraangama una aallartilaartarpara, takutissavara. Taava nalunaarsissavaa qanoq sivisutigisumik pisunnersunga taavalu timersorsimasunga taavalu iluarisarpara podcastimik tusarnaarujoorlunga. Ullumikkut ataasinngornerugami Mærkeland saqqummernikuugama qilanaaralugu tusarnaassavara. Aamma pisuttuartarfik. Nuannertupilussuuvoq kaajallattariaagami, taava kaajallanneq ataaseq kilometerinngajaalluni, taamaammat iluartarluni. Kilometeri sinnilaarlugu kaajallanneq ataaseq. Taamaammat iluartarluni nalunngilagut qanoq ungasitsigissanersoq. Sinnilaarlunga. Igguunut pulaguma. Taava pisuttuassaanga, pisuttuassaanga, pisuttuassaanga. Uunga illumilu. Takulaariarsiuk nuann. Taanngilaq arlaannik punktyrimiilluni. Kanalili inuusuttoq nuannappaluttussaasinnaajunarpasi. Nuann. Taamaasillunga pisuttuarpunga. 3,34 kilometer. Kilometerit 10 minut missaa pisuttuarpara. Nerereeratta Viana ippassaq naanngitsuugami isiginnaalaariarlugu. Maannakkut Miku uffarpoq. Nalinginnaasumik ulluinnarni arfineq-marluk missaani innartarpoq. Taava uffareeruni kigutigissariarluni innareeruni uagut Hans Jorg eqqissisimassaagut. Video kingulleq ikkussassara sluttertoorsimagakku kisianni Miku ippassaq arfineq-pingasut qeqqata missaata sinilerpoq taava Hans Jorgilu uagut unnussinnera Netflixikkut Haunted isiginnaarpagut taavalu sikutorujoorluta. Taava qulit aqqaneq missaani innartarpugut ullugullu tassa nalinginnaasumik taamatut ingerlasarput. Bye.